Республикӑра виҫӗ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн пӗрлӗхлӗ информаци кунӗсене ирттерессине ҫӗнӗрен пуҫарнӑ. Малашне вӗсене кашни уйӑхра йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗршыв тата регион шайӗнчи темӑсемпе пӗрлех вырӑнти халӑха хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма май парать. Хальхинче тӗп вырӑнта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури тӗллевсем пулчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗн программипе килӗшӳллӗн малтанах ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата тӑлӑх ҫитӗннӗ виҫӗ ҫамрӑка савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Пӗлтӗр Ҫӗмӗрлере ҫакӑн пек тӑхӑр ҫынна пурӑнмалли лаптӑкпа тивӗҫтернӗ. Ӑна валли федераци тата республика бюджечӗсенчен 14 миллион тенкӗ яхӑн тӑккаланӑ. Хальхинче хваттер уҫҫи йышӗнче Анастасия Кузнецова та пулчӗ. Ӑна вырӑнти влаҫсем 21 ҫул тултарсан ҫурт-йӗр пама шантарнӑ. Ҫапах та ҫак телейлӗ самант уншӑн маларах ҫитрӗ. Хулара паянхи куна 53 тӑлӑх хваттер черетӗнче тӑрать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикинчен тата федераци бюджечӗсенчен пӗтӗмпе 7 миллион яхӑн укҫа Шумлю администраци хулине куҫарса панӑ пулнӑ. Ҫав укҫаран эпир пилӗк квартир, пилӗк ача валли ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнисене хваттерсем туяннӑ. Ҫӗмӗрле хулинче те республикӑри ытти хуласемпе муниципалитетсенчи пекех пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Унта хула ҫыннисемпе активистсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Кунти пӗрлӗхлӗ информаци кунне Чӑваш Республикин строительствӑпа архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов ертсе пычӗ. Культура керменӗнче пухӑннисем строительство тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче туса ирттермелли ӗҫсем ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑчӗҫ. Ку отрасльте Ҫӗмӗрле хулинче те ҫивӗч ыйту сахал мар. Ларура вӗсене пӗтермелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вара Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗнче Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Канашлӑва Мӑн Сӗнтӗрти культура ҫуртӗнче ирттерчӗҫ. Унта вырӑнти депутатсем, тӗрлӗ пӗрлешӳре ӗҫлекенсем, ялти хастарсем хутшӑнчӗҫ. Муркашсене ытларах ҫул ыйтӑвӗ, тухтӑрсем ҫитменни, Москакассинчи ача сачӗпе Муркашри автостанци ӗҫӗ-хӗлӗ хумхантараҫҫӗ. Халӑхӑн проблемӑсем питӗ нумай ялта. Шыв проблеми, ҫул проблеми, ҫакӑн пек мероприятисем ирттерсессӗн вӑл район решать тумалли проблемӑсене республика шайӗнче решать тумалла. Пӗрлӗхлӗ информаци кунне ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Халӗ ҫак ӗҫ-пуҫа ҫутатма журналистсемпе танах шкулсенчи медиа-центрсене е студисене ҫӳрекен ачасене те явӑҫтараҫҫӗ. Ачасем шкул шкултанах пуҫласа ҫавӑн пек ыйтусемпе интересленме пуҫлаҫҫӗ тата хӑйсем пӗчӗк пулсан та хӑйсен курӑмне социальнӑй сетьсем урлӑ, видеорепортажсем урлӑ пама пултараҫҫӗ, ҫынсене каласа пама пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек тачӑ та уҫӑмлӑ ӗҫлени чылай ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса пама май парассине пӗлтерчӗ. Эпир кӑҫалтанпа ҫӗнӗлӗхсем те кӗтрӗмӗр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ тӗп темӑсӑр пуҫне, сӳтсе явнӑ темӑсӑр пуҫне, эпир ӗнтӗ халӑха, кашни муниципаллӑ образованинче халӑха хумхантаракан, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явса тата вӗсене уйрӑммӑн калаҫса прием ирттерсе ӗнтӗ ытти ыйтусене те хамӑр ӗҫе илетпӗр. Регион ертӳҫи ҫавӑн пекех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Чи малтанах вӑл вӗсене ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне тивӗҫлӗ хӳтӗленӗшӗн тав турӗ. Ҫар ҫыннисене тата вӗсен ҫемйисене малашне те мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшса пырассине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров, Юрий Марков.